Danak pa lang dito'y pulaw pangkor kakabsat at iti katuloy jo video tayo. Siguro kakabsat makita yumot nga magmagnatay dito'y red carpet tata. Matantay di dyan mortong nakakabsat na kitaan tayo noon at ti mabaling nga malamot di dyan. Abak agsapsapol ti mata ti kabsat yun niya ti mabaling nga malamot kat daytoy tinasapulan nakakabsat ko. Haan met nga malamot ngem daytoy indayon ni pamatig. Indayin tayo pa ilang kakabsat sabay ag daydreaming tayo mer. Nay umay kakabsat ni tadapay titalo ditoy sabayan dak ag daydreaming kakabsat ko sabay dak nga ag-imagine. Libre lang ta ag-imagine kakabsat iso nga lubos-lubosan tayo. Lagi mas ditoy kakabsat sabayan pa iti press ko nga angin kin uni ti baybay. Maguyod tirik na kakabsat ko. Makaturturog mo tayo ti kabsat yun na. Nagmayat ti kastoy nga biyag kakabsat simple lang. Si kay kakabsat prefer yung mo ti kastoy tahimik nga biyag kakabsat ko at tayo ti gulo. Umangon nakarugan kakabsat ta sumaniit manandag iti kudkudil ko nga puta naknakset. Ay kat ituloy tayo kakabsat ti mapan agsapol ti malamot baring ada masapulan tayo ditoy. Pakiramdam ko kakabsat kaawan ti masapulan tayo ditoy nga malamot. So nga agpakyut tayo lata ditoy nag-selfie tayo lata dito yun. Andaran ko madagti barangayin dito yung kakabsat ka tapatarayo ko paawit dita Pilipinas. Baka ori karni ka nga makatanon dita ta alon unang nakahiti pating. Ala gusto na dahi ta nga pakyutan mapangkakidag sapol ti malamot mo tay supay ang ilukmag mo. Buray ang nga pinagsapol dahi ti kabsat yung kakabsat awan talaga tinasapulan na nga makan. So nga nag-decide latan nga sumurot nga mapanmangan di jerawar dahi ti kabsat yo. Ay to'y nga rodon kakabsat adda kami di tirawaran ay katapantay man aglamotan kakabsat ko. Dito'y pulaw pangkor kat nagado ti kantina nga mabal nga panganan kakabsat. Agkaiwara. Kapugarod na puro Chinese nagiti kadwa kakabsat kat syempre dito'y Chinese canteen kami nga mangan. Automatic ang kakabsat nga ti kanintay tatakat noodles ta breakfast garod amuyo mo dagiti Chinese kat mahilig ti noodles. Dahil to'y nga rodon ti in-order to'y rawot nga kabsat iyo pampahaba ng buhay soup with fresh Mickey fish kin na duma-duma nga gulay. May kayon kakabsat pagraramaan tayo ito in-order ko. Nagimas. Kita nyo ti kinarawot na oray na may tintinag. Dahil to'y pa'y nateng ti favorite tayo kakabsat. Ala sige, lamot pa'y. Lalpas nga ron nga naglamot dahi ti kabsat yun kakabsat iso nga agsubli kami ti jay pag-stayan min. Ang inanapa lang dahi ti kabsat yun ta ready man nga pang dubar madamdaman. At syempre kakabsat ko permi ragragsak dagiti alaga ti unag ti buksit ko tanabsok damaninan kakabsat ko.